Hingke chini je tini Takarjala District Committee bai kaisa logai rijak panda, o pandani puilano flag hoisting tisana bagwi chini Tipra Mothani Central ni President, borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol sir, chini chief guest, bo tini chini flag hoisting khainai. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha! Long live! Hingke chwng Boni pore haino hai chwng aswk khe rwlai phinai chini TTAADC ni MDC borom gwnang Uma Shankar Debbarma mohodoy no bahai pore. Boni pore haino hai Boni loge loge haino chwng aswk khe rwlai phinai chini sara Tripura ni bagwi ang koinai Bwkrwi Debbarma no. Bono risa rwna bagwi ang koinai. Boni pore haino hai. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha! Tei oro program o chini Tipra Motha Songgothon ni party organizational juda juda level ni je netritwo tongnai rok, borok bai malainani ebong bahai choli tongo tabuk. Ebong tabuk jekunu somoyo village council election bo ghosona wngmano. Bwtwi rokni bagwino tabuk sob jagano jara daitto gwnang district, block, local level wngthung, joto rokno chwng ma koinani ma phaio je jar jar daitto twi tabuk field o 24 hours chwng by rotation wngthung, chwng samung tangnani jora phaikha. O message jotono rwani bagwi tini oro ma phaio. Ebong ang asa khlaio je chwng jotoni daitto gwnang borok je daitto manjaknai, jar jar daitto ma palainani bagwi ang jotono ma kobogo. Aboni chwla wngthung, chini bwrwi motha wngthung, chini sikla rok wngthung, tai juda juda kormochari bisingtwi phano wngthung, bebsai khlainai rok wngthung, tei bibinno i samung tangnairokno chwng ma koio. Mainly chini district level jeta khub powerful tongmani borokno daitto chwng ma rijak tongo. O daitto borok palainani wngthung ebong ang kha kao je chwng kaham khlaino phainai election rok ma khlai mannai. Ebong chini Maharaj, chini chairman bo miyano call khlaio je podokhep namani ang 100% ani support tongo. Jeta uansukmani obo bo chwng kaham, bobo susto wngwi phaithung, chwng jotono suri rilaio. Jeta bo khub bini amarok osubida wngwi tongkha. Ni ang bai kok saphuru bo amarok khonglai tongkha bini. Je wngthung borokni je kono ekta somoyo chini health ni problem wngmano, abo susto ma wngnai, chwng suri rilai tongo. Ebong naraoni media, print media ni through tei bono chwng asa khaio je positive message chini nangmani je Greater Tipraland ni je chini choba, a choba jotono rank and file, je kono level ni borokno chwng ma koio. Borokni je sacrifice je nangmani, o sacrifice ni bwkha twi samung ma phainai. Ang ano tai sobo dakenai bo, nono bo tai sobo dakenai. Keu keu no dakenai nangya twi jar jar daitto gwnang tongo. Jar jar daitto jodi nwng ang palai wngkhlai bai, tai sobo nono daitto palai di hinnai bo. Tabuk chwng dirgo ang prai 56, 57 bosor ang andolon khlai phaio ani life o. Aitwino ang bo ma thango, tabuk jora ano keu dakeya. Dakewi samung tangkhlai le chini hani chini jatini chwng soldiers wng maya. Dakenai nangya. Nini samung nwng khlaidi, nini daitto nwng khlai khlaino, nwng bo, you will be a good and honest soldiers of your land, of your people. Hambai, thank you.